Cześć, dzisiaj sprawdzimy co ile powinieneś czyścić i wymieniać akcesoria w swoim robocie Roomba 105. Więc aby znaleźć tę opcję, musimy sobie uruchomić instrukcję. Następnie mamy tutaj tabelę i jak widzisz, jeśli chodzi o pojemnik na brud, nie wymieniamy go w ogóle, opróżniamy w miarę potrzeby. To samo jeśli chodzi o zbiornik na wodę. Następnie filtr czyścimy raz w tygodniu, 2 jeśli mamy zwierzęta, a wymieniamy co 3-6 miesięcy. W takim jeśli chodzi o szczotkę boczną, dokładnie ta sama sytuacja. Jeśli chodzi o szczotkę główną do różnych powierzchni, czyścić co tydzień, a wymienić między 6 a 12 miesięcy. Koła obrotowe nie wymieniamy. Styki ładowania również nie, czujniki nie. Nakładka mopująca wymieniamy co 3-6 miesięcy. I osłonę szczotki wymień, jeśli część jest zużyta lub uszkodzona. Jeżeli chcesz sprawdzić stan swoich części, wybierz stan techniczny robota i wszystko możesz sobie sprawdzić tutaj. To tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Cześć.